kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Potang ala nong sandata reng tau, potang deng sundang gawan dong panyarul, potang tinuk nang ing sablang sikalul, balu mu, balu, atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Taung maglakad king karalumduman, masalang suluk karela ring toya, anak mi bayu ya king lalabangan, dinan na ing kaligtasan king yatu. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Sana king yatu miral katuliran, sana laganap na ing kapayapan, sana king pusu ning tau luguran, sana king yatu aldo-aldo Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Bengi pu kekayu ngan, ing pangabait ning Ginu. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki: Parish Pastoral Council, Barangay Council, Sangguniang Kabataan, Krus, Pasyon, and family, Ann and Jojo Galang, Noli and Joanne David and family, Elizabeth David and family, Mr. Alvin Laison, Roldan and Shani Due, Lourdes Tolentino and family, Teresita Gutierrez Tolentino, Julieta Sanchez and family, John Paul Ramirez and family, Jose Ramilo and Jacqueline Crizel Dizon, Engineer Tito and Neth Salvador, Nelia Pecson and family, Faye Santineri, Lansangan family, Romeo Bondoc and family, Mike and Edna Magat and family, Lilibeth Estacio and family, Efsel, Aida, Daisel, and Aisel Cura, June and Shirley Salangsang, Kiyok Mercado family, Tony, Helen Gozun and family, Rodel Razon and family, Edgar and Lourdes Pineda and family, Yel Ilagan. Para king kapasalamatan king aldo ring karelang kebaitan, Melchor Espiritu, Carmelita Hernandez, Joseph Sapanta, Sian Paulo Ramirez, Father Joseph Miguel Malyari, Francine Ava T. Balido, Raul Harvina. Para king personal a kayadwanan da ring makatuki, Mr. and Mrs. Ian Chris Ibasco, Miss Kathy Romulo, Jimmy Bernardo, Mrs. Rina Santos and family, Ryan and Stacy Yap, Arfil and Shera Coronel. Para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Rogelio Villanueva, Luisa Cortez, Wilma Hirao, Estrelita Delfin at Alvin Malapitan, Liza Deyang Manalastas, Myralino Sunglao, Conching Galang Malonzo, Ernesto Godoy Silva, Pepito Velasco, Elsa Manabat, Arfil Coronel, May Cabrera, Noel Torno, Franzia Damiana Banzil, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamaganak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Bob Ryan Kerr Galang, Gracita Kerr Galang, Mario Tolentino, Apolonio Felix Francisco and Estelita Cruz, Marina Kapati Suba, Carlos Antonio Kerr Galang, Deogracias Galang, Sky and Pamela Joy Alcantara, Avelino Dizon Suba, Avelino Kapati Suba, Maxima Flores, Efren Garcia, Kyrie Urbano, Roberto Pineda Sr., Maria Purisima Fernandez, Melinda Pasamonte David, Jolinda Viray, Carlito Licup, Romulo Licup, Ricardo at Lucia Pasion, Elsie, Randy at Gloria Bondoc, Julio at Juana David, Samuel Americo Gozun, Romel at Evangeline Kapinding, Ekiza Dolohan, Leticia Carbungco, Mamerto, Anacleto, Rogelio, at Julita Carbungco, Adelaida Gelang, Dionisio Ferrer, Emerenciana Mercado, Rufino at Liza Marie Gagi, Maria Gagi, Victoria Loremas, Liza Maglalang, Juliana Dinio, Maria Cristina Miranda, Romeo at Gloria Bulatao, Luis at Jason Bulatao, Darwin Bulatao, Eduardo Bobias, Delilah Bobias, Dionisio Villanda, Roberto Galvan, Luding Licup, Jesus Galvan, Roderico Buenadaho Senior, Andrico David Senior, Conchita and Aurelio Capulong, Danly S. Serrano, Raymond Capinding, Nelson Garcia, Leonardo Loremas, Pablo Mercado, Maria Dolores and Florencio Gagi, Gertrudis at Erlinda Gagi, Cesar at Michelle Capulong, Silvania at Jeffrey Garcia, Emerenciana Julian, Leila David, Maria Teresa Morales, Juanito Ferrer, Antonio Ponce, Elisa Ponce, Teodora Pineda, Ruben Lacson Junior, Roshinia Marie Lacson, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu ngeni at makiabing idalit ing pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, ing manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Merry Christmas pu. Merry Christmas pu, Among. King busal tamu, mabilug a yatu, mibait ya ing Ginu king panaun ning tau. Atyu ya king busal tamu, Emmanuel, Ginu kayabe taya. King simpli't payak a paralan, mekisaut ya kekatamu ing Ginu. King simpli't kalulung kabilian, ing Ginu mekipagmananu ya kareng tau. Kapatad, pagmasusyan taya ing misang iti ing mitmung kabaldugan, at karing panaun migkasala tamu, mangyad tamung kapatawaran. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Palakpakan taya pu ing pangabait ning Dios, Jesus, king busal tamu. Manalangin tamu pu. Ganakan tala ring kekatang pangadi. Ita mung atyu keng kilub ning pisamban, deng atyu keng patio, deng atyu keng dalan, abe-abe tang mangadi, gawan tang makabaldugan ing oras a ini. Manalangin tamu. Ligaya keka, O Dios, king kakatas-katasan, king pangadala mu king kapayapan king yatu, king kekang balayan at king pamipatulut mu, tumiman ya i Jesus kekami, karing takde nang Mariang Indu na. Bustan mung ya ing maging kapayapan at tula mi, ing kekaming kapatawaran at bie. Lelangan mu keng pasibayu king wangis nang Jesus, uling kanita, lalu keng maging kalupa mu, ban ing lugud mi maging malam ya at tapat. Saupan mu kaming matad keya king yatu, ban king sablang mibait king sagiwang pasibayu. Kapamilatan nang Jesucristo, Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Magsalita ku ban ing Jerusalem sikan ya lub. Kung manahimik angga e ya mikabus, at anggang ing tagumpe e ya sunlag anting sulu busal ning kabengan. Jerusalem, sablang bansa akit dang keka pamanagumpe. Ligaya mu akit da ring karelang ari. Mayaus ka king bayung lagyu, lagyung binie na ning Ginu. Mangari kang malagung korona para king Ginu, at mal a diadema para keya. E na ka miyuman mayaus mipaburen, ing bansa mu e ne mipanansagan. Ing babaing talasawang mipayimburisan. Ing bayu mung lagyu, ing Dios tutula ya keya. Ing bansa mu, mayaus yang masaya ing bie nang talasawa. Uling ing Ginu matula ya keka at mangari yang metung a asawa para king kekang labuad. Mangari ya king lalaking makiasawa king metung a dalaga. Itang miyubug keka pakasalan na ka. Nung makananung ing lalaking bayung kasal, mayayama ya king ayasawa na. Ing kekang Dios, makanyan yang mipamatulan keka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King aldo iti mibait yang anak para kekatamu. Haleluya. Yang Talapangabus a Dios tamu. Aleluya, aleluya. Gulala ding pusung sasyo, dinatang ne panaya ning tau, i Jesus ngeni mibait. Samban ya, samban ya, samban ya. King Dios ligayang alang kapupusan, kapayapan king taung kaluguran da. Kapurian, kapasalamatan, alang angga ing lugud na ning Dios. Emmanuel, king Dios busal tamu, pigdamut da ing bie pakakalulu, mankapnuan ing kakaluluan, karing kalam manibat king Ibpa. Lumapit kang alang pikakunuan, bayung bait, Anak ning Dios lawan, lugud ding pusu mi ampang, alang kalupa ing lugud na ning Dios. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Haleluya. Yang Talapangabus a Dios tamu. Aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Inyang i Pablo, miras ya king Antiokia ning Pisidia. Tinalakad ya king sinagoga, at tinas ne ing gamat na para mawad katahimikan, kaybat migmula yang migsalita. Ngana, "Kabalen kung Israelita, at ikayung sablang paganu a mikatakut king Dios, pakiramdaman yu ku. Pinili na la ning Dios dareting Israelita, ding kekaming pipumpunan, at gewa na lang marangal a bansa ring kekatamung kalahi, kanitang atilu pa antimong dayuan karing Ehipto. Linwal no ning Dios karing Ehipto king kapamilatan ning maragul nang upaya. Kanitang leko king pangari i Saul, tilduan ne ning Dios maging ari ya i David. At ini ing sinabi ning Dios tungkul keya, 'Ikit ku kang David a anak nang Jesse, king ya ing lalaking buri ku. Metung yang lalaking tupad king sablang buri kung iparapat.' Metung ya i Jesus karing meging palipi nang David, at ya ing gewa nang talapagligtas ning Dios king balen Israel, antimo ing keyang pengaku. Bayu na pigmulan Jesus ing keyang obra, penaral nang Juan karing sablang memalen ning Israel king sukat lang painggulut karing karelang kasalanan at saka la pabinyag. At kanitang malapit ing ayari nang Juan ing keyang misyun, nganang sinabi karing tau, 'King pamalak yu, ninu wari aku? Aliwa aku ing kekayung panenayan. Dapot, akit yu, datang ya kaybat ku, at e ku man karapat-dapat kalag karing sandalyas a susulud na.'" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manatili tamu pung makalukluk. Ngeni gampanan tamu ing pamanyindi king maputing kandila. Panimunan da ring pamilya Lacson, ding karelang pengari, Mr. and Mrs. Edwin and Joanna, ding karelang anak, i Gabriel Joseph at Isaiah Josh. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Pagdala ra kong mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. King benging iti, mibait ya ing kekong Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan ning impyerno ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya minuli la ring balang metung king sarili dang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David. Uling i Jose, ibat ya king lahi nang David. I Maria a maging asawa na kayabe ne, minuli ban palista mu naman. Mialdo ya kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela keng pipaglayunan. King sakup da ring lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle. Lalamayan da la at babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu, at linaganap ing makapatukud a makasilo nang ligaya ning Dios. Tibla na lang maragul a takut, dapot ngana ning anghel karela, E ko mitatakutan, uling pagdara da kayung mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, ing balen nang David, mibait ya ing metung a tagapagligtas, ing Kristo Ginu. Tanda ya para kekayu ini. Manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera ya king lalabangan. At bigla lang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapok da ring anghel banua, at ngarang pupuri king Dios, Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king sulip kapayapan karetang taung mayap at keyang katulan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas pu, Among. Mapalyaring kareng anggang Paskung delanan tamu keng panaun tamu, metung ini kareng Paskung e tamu akalingwan. E ya ordinaryu kalupa da ring dati. Kanita balu tamu ing gawan tamu. Madakal tamu Christmas party. Madakal tamu pupuntalan. Meg-announce ya ing gobernador tamu, napun nung e ku magkamali, keng buung probinsya ning Pampanga, e la pwedeng luluwal. Ma-restrict tamu king kekatang movement, ne? Siyempre, deng kanitang manyiklod, deng manyiklod, mayantala la. Masakit manyiklod na ka mu, ma-checkpoint ka pa, ne? Anya pin pu, aliwa yang aliwa ing Pasku ngeni. Maswelu naman mu reng tegawan ampong ninung ampong ninang. Atin lang checkpoint. Protektadu na. E da la puntalan deng ninung ninang. Metung pa pu ing medyu mebawas kanyan, deng balikbayan. Balu ku pu, keti king Sapang Batu, ketang parokya, dakal ra makayabroad, di ba? At menasa, mumuli la, panaun ning Pasku, ampong bayung banua. Keng panaun a ini, meyantala la naman deng mumuling balikbayan. Uling mas marakal la COVID karin, lalu na Amerika, agyang keng Europa. Nung alang datang a balikbayan, ba, ala mu namang pasalubung. Mebaus la reng chocolate, ampo retang ayuda ibat king Amerika. Makanyan mu naman pu, deng kekatamung malls, kanitang minuna, istung makanyan na, mag-extend la reng bengi anggang alas 11, neng kai anggang alas 12. O ngeni baligtad, manyara lang mas maranun. Abalitan ku kareng restaurant keti, yang keng Clark, alas 6 pa mu ning sisilim, manyara na la. Samantalang kanita, kanta la pa magumpisa at mamuklat. Karagul na pu pamialuan ing kekatamung Pasku ngeni. Siguru ngeni mu itang banuang e ko mi-Christmas party face to face. Itang paunakan ku atin lang Christmas party online. E ya meg-attend i Obet. E na ta feel itang makipag-party ya, makalukluk ya keng lamesa yan dili na. Ne, balamu itang alang ating kulang, ating kulang. Anya pin pu keng bie tamu ngeni, apansin ke pu, atin kung abasa nandin. It is an article about a statistics, SWS ya pu ne pu. Kai pu ngana, ketang statistics, record low, 50% of adult Filipinos expect happy Christmas. Mababa la kanu reng mag-expect a masaya ing Pasku ngeni. Dati pu, 65, 80% na reng masaya lang Pasku. Ngeni, 50% la mu. At 15%, 1-5, sinabi da ngening Pasku, malungkut la. At around 35%, e da balu nung sabian da. E da balu nung masaya la o malungkut la. Balu kasi reng Pilipinu, masayahin la pu reng Pilipinu. Simple joys tamu mu. Pero ngening banua ngeni, balamu, mebawas ing tula tamu. Balamu, e na Paskung kalupa ning dati. Siguru kareng anak, dati tamung ating bayung imalan, bayung sapatos, o makananu nung milako ya obra i tatang, minuli yang ibat abroad, e ne makapagbalik, nung atin man sanang kulang, nung atin man sanang sobra, iuli nang tipun, e ta no pu sisiran, e ta no pu gagamitan. Save this money for the rainy days, ne pu? Uling pung keng Pasku ngeni, aliwa yang aliwa. Mas payak ang Pasko sa panahon natin. Ot sasabian ku pu ini, bali pu, siguru kelawe ku, kareng anggang Paskung abalu ku, siguru metung ini kareng pekamalapit a Pasku keng minunang Pasku. Ini pung Paskung 2020, malapit ya keng tutung Pasku. Nanu pu ing amanuan ku? Itang minunang Pasku, ala namang Christmas party. Kanitang minunang Pasku, ala naman pung manyaling dakal. Kanitang minunang Pasku, e man mangye, kakanta da pin yata, Silent Night, Holy Night. Kanitang minunang Pasku, alang dakal a dakal a dakal a bisita, anghel la ampong mapilan a magpastul. Kanitang minunang Pasku, i Maria, i Jose, at i Jesus ilang atyu. Ing pamilya, Emmanuel, ing Dios atyu ya king busal tamu. Misan pu meg-bless kung bale. O neng detang binless kung bale bayu lang kasal. Actually, aku naman mengasal karela. Kaybat ning mapilan a panaun, kinumbira da ku para bendisyunan ke ing bale da. Nyang ta pung bebendisyunan ke ing bale da, balamu, ano karin e kanaku, they apologize. "Sorry pu, Father, sorry. Ing bale mi pu, ala ya pang masyadung gamit." Ita pu kasing bale da, atin yang lamesa, metung a lamesa, pipanganan, ampong aduang luklukan. Atin yang mapilan a pinggan, uling ila namang adua, ampong ala la mang sala. Itang karelang abias, atyu ya, asin, mayumu. Pero yapin na ita. Ampo itang pipagkeran da, ampong pilunan malan. Sabi ku karela, "E ko papa-sorry nung ditak ya pa laman ing bale yu. Enjoy yu ne ing bale yu, kabang ditak ya pa laman. Potang madakal ne kanyang dekorasyun, dakal ne palamuti, dakal ne gamit, dakal ne sabit-sabit, dakal ne kot pikabit-kabit, e mu ne alusakit ing bale. Makasalikut ne kareng dakal a gamit. You will not appreciate the space and the house that you have." Atin pung metung a Haponesa, Japanese ya pu. Ing lagyu na Marie Kondo. Ne pu? I Marie Kondo, atin ya pung Netflix series, lawen ye pu keng Netflix. Marie Kondo. Ne? I Marie Kondo pu, tuturu ya kareng bale-bale nung makananu mesamasan ing bale mu. Lalu na Amerika, dakal a gamit-gamit, panyaluan, ing kay, ing karelang gewa, seli, pila nang banua, e da pa biklat itang pemanyali dang sale, ne? Makatambak, mangaskup la cabinet, masikap la bale. Ing gawa na pung Marie Kondo, payaus de, sopa na la. Sopa na lang manyamasan bale. Ating masanting uling Haponesa ya, atin ya pa ritual, mangadila pa mu, kelibutan ding bale. Malambat, e mu misanan, balik-balikan na la reng pamilya. Mumuna, ing pamung metung a kuartu, kaduang kuartu, ing kusina, ing garahi, ing karela sala. At atin ya pung ritual, e na kabud lako-lako, ugse-ugse, ali pu. Pakua na ing metung a gamit, kaybat, kunyari, matigang mala na luma, makasabit ya. Talnan mu ne mu, ngana, does it bring joy? Does it bring sparkle to you, ngana. Nung makanyan, ngana, ilele me, gamitan me pasibayu. Pero potang telan me ing metung a bage, kunyari mu, regalu de keka, luma ne, ginamit mu ne. Talnan me, ala na kang daramdaman, ngana, ilele mu ne. Magpasalamat na ka. Say thank you and then say goodbye, ngana. Anggang kabit mu kung metung a kaun, detang gamit a reta, kaybat ipamie mu na la. Kaybat turu na la pa, makananu la manuklip malan. Masalese, potang makoya, malinis. Bakit pu? Kasi king kelang bata, ngana, nakatakarakal a kalakuti, bali ya pu ita. Nakatakarakal a makakabit keng bale, neng kaya tapansinan, e ta na kailangan. Bali pu, balamu makanyan ya naman ing Pasku, king kelang batan, banua-banua, kekatayang seselebran ing Pasku, banua-banua, for so many centuries, more than 2,000 years ago, ing Pasku, balik-balik taya, dakal ta dadagdag, dakal ta gagawan. Pero ngeni, sana keng misa tamu, balikan taya itang pekamumunang Pasku, the first Christmas. It is the original source. We come back from the very beginning, the most basic, minimum, reduced, na pen to the lowest term. Itang Jesus, mibait ya. Ing Anak ning Dios, mikatawan yang tau. Jesus, atyu ya keng busal tamu, Emmanuel. That is Christmas. Aliwa itang malan, aliwa itang party, aliwa man itang kekatamung suman, ampo retang ubi, ampo itang lulutu tamu. Makayabe pu ita, pero sayang nung magselebra tamu, akaliwan taya nung bakit ta gagawan iti. Misan pu atin kung ayalbe na sine, Indiana Jones yata, e ku masyadu siguradu, baka 1984, kalambat na na pu, ne? High school ku pa. Ing bida pu keni Harrison Ford, Indiana Jones, ing subtitle na The Raiders of the Lost Ark, ya. Pantunan de pu itang pekamaragul a Jewel of the Nile, pantunan de pu itang diamanting maragul. Anu karakal a lebanan, diksu la mengamate, diksu la mepanganubingan, anu karakal deng akalaban dang tribu. Tagalan lang tagalan. Anggang miras la pu ketang kuwebang papuntalan da, atin lang mapa. At saka keng kuweba, nakadalumdum. Diksu la naman mengamate, atin pang kumunuy. Nyang ta pung ikit ditang pantunan dang Jewel of the Nile, balamu pu itang maragul yang diamante. Anu kasakit lub. Metung yang batung matsura. Metung yang batung marinat. Ane katsura, it has no form. Ala ya mang kasanting-santing. Nga da reng kayabe nang Indiana Jones, "Is this what we died for? Is this what we came for?" At itang kayabe mengamate, iyan mu ing pupuntalan tamu, batu yang marinat, batu yang alang uges, katsura na, nga da. Makota na, nga. O neng Indiana Jones, "Wait," ngana pu, "e ku pa mamako." Kiskusan ne pu. Makapal ne pala alikabuk. Madakal ne pala dinat. Dakal nang mituglung a filth, ne? Penguskusan ne. Kaya pemukpuk ne makanyan. Mengatibag itang marnat. E manabe talaga ketang diamante. O nyang tang mibuklat ya ing diamante, milinto ing metung nang parti. sinlag ya, kasala na. Sinlag ya, itang diamante, kalagu na. Aba, keng palang kelang bata ning panaun, karakal nang mituglung, mituglung, mipekat, mipekat, e man talaga kayabe ning diamante. Nya tangikit de, yapin ya ing panintunan tamu. Kapatad, makanyan ya ing Pasku. Neng kaitang kalungkutan tamu, e ne man talaga kayabe keng Pasku. It's only an addition to what is really essential. Anya ngening ya simple ya ing Pasku tamu, agyang mas payak ya, agyang atyu tamu mu keng bale. Kapatad, salamat king Dios, potang penamdaman yu, atyu ya Jesus, mibait king busal yu, king pamilya tamu. Potang mikakapag-asa tamu keng kapanayan, antimo reta sinimbang 9 aganing aldo, migigising maranun alas 4, alas 4:30, 9 aganing aldong misa, dawn masses, abe-abe tamu keni, makanyan ya ing bie ning tau, keng libutan ning dalumdum, abe-abe tang manaya, magdala tang sala king kasalpantayanan at king kekatang pag-asa, at king kekatang papasyag, mibait ya ing Dios king busal tamu. Mibait ya keng pamilya yu, keng bale yu, king baryu tamu keti king Sapang Batu, king pisamban tamu keti king Banal Krus. At potang makanyan, kapatad, e ta masambut keng dalumdum, king nanumang kapagsubukan pandaratang. Panalangin tamu pu ing Paskung iti, denan na katang sikanan lub. Agyang daratang pang kapagsubukan, lalu pa pu ing vaccine kekatamu, makasadya tang manaya patiently in times of hope. Hanapin pu, we may have less parties, but we have more relationship. We may have less travels, but we are more present. We may have less purchases, but we have more value. We may have less things, but we are more spiritual. Iti pu ing mayap balita, iti ing kekatang pagselebran, ing Pasku tamu mas malapit king tune minunang Pasku. Merry Christmas pu kekongan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag taya ngan abe-abe, kapatad, ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing tula sukat yang idake. Manalangin tamu king kekatang Ginung Jesus, ban ing mayap a balita ning keyang panyatang, yang kekatamung ibalita king kekatang pusu at kekatamung karisabla. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, mandatila ka sa king kekang balayan. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing sablang pamilya at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo a iti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, idala da ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan para karetang makibalu king Ginu at para karing e pa makibalu kaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kapayapan para karing mesagsag pauli ning pamipagkamua at para karing bansang mesagsag pauli na ning gera. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang komunidad tang Kristiana, at ban arake tamu ing tulang ita kabang maglakbe tamu king dalan ning kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, metung ka kekami. Saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat ku, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kapiestan ning kekaming kaligtasan, kapamilatan ning pamisamak mi king Dios a mikatawang tau, lalu ke sanang maging kawangis na at maintulid king bie mi para keka, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. King aldo iti mikatawan yang tau at mikatmuan yang tula ing pusu mi, nang akilala mi kang Kristo king pangapahayag king lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayakit ya anting metung kekami. I Kristo, ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage keti king yatu king keyang sarili, ban ibalik na ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tarian ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Siklaud tamu pu. Deta pung e makasiklaud, lalung-lalu na pu reng sisimba keng patio, deng sisimba keng dalan, kabit tala pu reng wanan tang gamat malapit keng kekatang pusu, anting tanda ning kekatamung pakisanmetung keng atyu ya ing Dios king busal tamu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu king keka Santa Iglesia, king kekaming parokya keti king Banal a Krus, at king kekaming baryu keti king Sapang Batu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan king lugud ning Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami ikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, atyu ya ing Dios king busal tamu, Emmanuel. Mapayapa ing dadalan na. Iti ing kekatang pasyag king balang metung. Kapayapan pu kekongan. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, atyu ya king busal tamu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap kaya kaniting banal a apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangu bie at marakal mu naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi king kalam mu para karing sablang tau a miyatasan ban panigalalan panibatan niting virus. Gawan mung masampat a paralan ban aiwasan ming pamikalat na niti ampong makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan da ring at gamat da ring mitagulaling maningat kareting masakit king mitmung lugud, kaingatan ampong gelingan. Makanyan mu naman karing sablang manigobra ban makapanintun lang masampat a kalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang miyatasan at karing anggang misasakitan pauli niting virus. Mananu sanang malunasan la at manumbalik king karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam para king ikayap da ring sabla ampon makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu ning kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Nuan a Mariang kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang bibilianan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya da keng tanggap king Anak mu, kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Napun pung bengi, mika online concert, Christmas concert la pu reng youth choir tamu keti king parokya. Para pu kareng mengasalanta keng bagyu, yang karelang mumunan diling initiative, ila pung mekaisip keng proyektu da. Dakal la pu reng sinaup king kekatang parokya at lagpus-lagpus. At deta pung kintada nanding bayu misa, tang kinta na namang sainan din, kayabe la pu keng concert. Lukluk tamu pa mu pu at metung pang metung a kanta, idaun de kekatamu, ban tamung apilasa ing kanta a karelang sidya deng pung youth choir ning kekatamung parokya. Dakal pu salamat kareng kekatang kayanakan. Ila pu reng minantabe kekatang panaun ning pandemya keng kekatang misa, aldo-aldo. At masanting ta pu paintungulan potang deng anak, aktibu la pu keng pisamban na pu keng kekatang baryu. Ing tinuru pu karela i Andy Alvis, ta pu material ita, ibat ya pu keng RT Santa Rita, tang song ita. Pasalamatan taya naman i JP Flores, ya pu in charge keng musical recording da pu keng video ampong audio. Salamat pu kang Tay, kang Teya, karelang musical director yang pianista pu. At mag-coordinate karela, deng youth leader, i Therese. At pu pa pu i Say, ta pu mikantang Holy Night nandin. Kareng ka pung meging kayabe king pamagsadya king simbang bengi iti, deng kekatamung PPC officers, panimuna nang Kong Manny at Helen Garcia, at kareta pung megagang meg-offer, balang abak maranun, announce da la pu kaybat misa, mekasali kami pung almost more than 150 bags kareng anggang kabaryu tamung mangailangan, mipamie na pu nandin, miras pa pung 180. Ampo pa pung kareng anggang sinaup, deng meg-offer pu ngeni, Kapitan, Kap Edwin, ampo reng kayang kagawad, kekatamung manimuna, susuyu king kekatamung baryu, deng kekatamung talasuyung choir, panimuna nang Doktor Nick Kapulong, deng kekatamung keng liturgy, deng anggang sinaup kareng kayanakan nights, ampo reng keng online mass, mag-assist kekatamu keng mass media. Deng pung mag-facilitate keng pamaglub da reng kareng youth COMI, panimuna nang Grace, marakal salamat mu naman. Kareng pung e ku abanggit, mangyad ku pung dispensa, ing Dios ya nang mamie grasya kekayu. Palakpakan tala ngan pu reng anggang malugud keng baryu tamu. Talakad tamu pu ngeni, bendisyunan da kayu at ing kekayung familia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku ya ring buntuk yu para king masusing tanggap king kekayung grasya. Ginu, bendisyunan mu ring anak mung magmasusi king kekang pangadatang Emmanuel king busal mi. Buklat mu ring pusu mi bang akit da ka king aldo-aldo pangayatsu mu king kekang Anak Jesus, king kekaming Eukaristia at keyang amanu, maging ke sanang talapamalita ning mayap a grasya ning kekang bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King kekatang misa, midaun ne, apilasa taya sana ing tune mumunan diling Pasku. Salamat king Dios. Dios.